La Navidad no solo se ve, también se escucha. Se escucha en el crujido del papel de regalo, en las risas en la mesa, en los villancicos que vuelven cada año. Incluso cuando dices, este año no pienso cantar. Se escucha en la puerta que se abre y trae a alguien que no veías hace meses. En el silencio suave de la noche, cuando miras las luces del árbol y sientes que algo se mueve dentro de ti, la Navidad tiene un sonido único. Y si este video te hizo sentirlo, deja un árbol de Navidad en los comentarios, dale like y suscríbete para más contenido navideño.